Ingdeng 11 Kangar arong mahang kethek arni kechok katalon pon. National Highway 39 Paklangso angden along night super abus pen truck kachetong. Pini Paipai 22 arni lakha 18 Lumbajong keparo ingdeng 11 Kangar arong mahang kethek arni katalon ajaime kedeng pon. Lasonsi labang amei Servan 10 Kangar Village Managing Committee ameiphu Lores Kro pen mei chephempu ponsi mei cheng ponlo. Lapen konchunbang Puhor Singnar pen sitame Kangar arong ningkan 11 angbong aphurkimo mate ha rong kachokim kecheng 2013 pen keduk kesung alamthe sitame rat athengno chethan ponthu lapen lapu Servan 10 Kangar Village Managing Committee along chepaduk rapet dun meiphu Nirharson Sangma, Nirkanta Phonglosa, dun konchunbang Sekhor Rongphar lapen dihin rimbang Longkumar Phangcho, Bidisar Dhiren Teron, Peter Tisso, Samsing Kro, Bikrom Bey, Mohon Kathar kadokave bang 13 lapen penang an member atum sitame bangso amei along chetongdun rinti. Lapu manpeng pen kachopha pon lake ex nominated MAC KAAC Sima Ronghangpi, ex KSA Diphu Bibison Ingti, ex NLNLF Diphu konchunbang Songja Singnar, ex NLNLF konchunbang Thong Teron lapen PDCKA a chairman Sonbijit Ingti Kathar lapen penang an kethe keding atum sitame chetong pon. Puthot ex nominated MAC Sima Ronghangpi pen sitame bangso amei along ardi dojot alamthe ladak arat atum aphan ning pathe pon alam ningje pon. Lapen abarim PDCKA a chairman Sonbijit Ingti Kathar ahin pen pusitame son throk alamdon kachetok alam pen chenglok KAAC pen airport kebi ponji aputhak alam lapen Kangar arong arat kedo kethak nangji alam pusitame than pajirmi ponthu. News Desk Report, Time News Diphu. Nangchetongdun an aphan tame chiningrilo, border aputhak bangphutin tame matha thippo lapen kedo thip pen ketheklong halabangso pare choro parpiklo lapen ansose kachapaduk pen kevangji arni sorkar aru asai kehang along, sorkar aru asai kevan along, sorkar a-facilities nangkapepi nangkok ji aphan alamthe tame kachingvai rapetji aphan joint meeting ba joint delegation pusitame Dimasa, Karbi, Garo pusitame kaitame joint pen chelangpet pen labangso angdeng keklem rapetji aphan abangke cheto cherap donang lapen nelitum Bidisar atum don sitame nanglitum adung si dopo lapen nanglitum pen kedam rapetji aphan si nelitum kaitame chesiklo lapen kevangjilang arni sitame prekjam arleng kethe prekjam council tame ba forest department pen law and order atum abang tame kachingvai along an lapen kaprek kaprek kesung keduk along tame nanglitum adung patebokji aphan lapen nangtum pen keklem rapetji aphan nelitum kachesik do. Lason athaksi neli jongjong pen kachiningri dun ke lahelo, nelitum song throk Karbi Riso Nimso Asong atum lamdon kachetok along sa ongdung alamthe Kangar arong along alam tame nelitum ning kaningje do, ta bonta halabangso angdeng ke lahelo, Lumding lapen adung arai abangke tribal model village do nangji pusi nelitum kaningje do. Seta pini asonlo, pini tribal model village kedo asonsi nelitum theklonglo. Pini Karbi arong do, adung Dimasa arong do, lapen adung Garo arong do. Lapusi lason thakthak si itum non tame dak Kangar arong tame ongdung ke itum model arong asonsi itum kapinchong aphansi mathalo, dak don 30 40 lapu kali, don pharo don suri si kedo labangso Kangar arong kepado aphansi akamathalo. Lapusi achunbang lapen ameiphu lapen rong asar atum do-an aphan sitame neli chorolo, alangtum labangso angdeng ansose aphrang kevanji aphan, ansose amekar atum aphan, members atum aphan encouragement lapen aning kapirung kevanji aphan alangtum pen kevangji arni tame bor-i ponbompo pu ning thelo. প্ৰতিষ্ঠা দিৱস পাতিছোঁ। 11 বছৰ কমপ্লিট হোৱা প্ৰতিষ্ঠা দিৱস পাতিছোঁ। প্ৰতিষ্ঠা দিৱস পতাটো উদ্দেশ্য মাত্ৰ আমি যে ফূৰ্তি কৰিম সেইটো নহয়। ইয়াৰ ভিতৰতে এই গাঁওখনৰ সমস্যাখিনি, যিবোৰ সমস্যা উত্থাপন আহি আছে, সেইবোৰ কথা আমি পাতিম বুলি আমি ৰাইজক মাতিছোঁ। গাৰো, ডিমাচা, কাৰ্বি যিমান আছে, ইয়াত যিমান বসবাস কৰা আছে, সকলোকে আমি মাতিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে জড়িত হৈ থকা যিমান লিডাৰ আছে কাৰ্বি আংলঙৰ, যিমান নেতা আছে, আমি সকলোকে আমি ইয়াত মাতিছোঁ। আৰু একমত হৈ পেলাই আমি সেইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ইয়াত 11 বছৰ কমপ্লিট হৈ যোৱা গাঁওখনত ইয়াৰ ওপৰত এতিয়া এয়াৰপৰ্ট আহিব। এয়াৰপৰ্ট আমি গ্ৰহণ কৰিছোঁ, আমি ৱেলকাম কৰিছোঁ, আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ চৰকাৰক আৰু ছটা সংগঠন, যিটো বিপ্লৱী সংগঠনে তেওঁলোকে চুক্তিত আনিছে আৰু সেইটো আমি ইমপ্লিমেণ্ট হ'বই লাগিব বুলি সেইটো আমি ডিমাণ্ডো কৰিছোঁ, আমি ৱেলকামো কৰিছোঁ। কিন্তু ইয়াত বসবাস কৰা লোকসকলৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ লেণ্ড ৰাইটটো তেওঁলোকক দিবই লাগিব, তেওঁলোকৰ অধিকাৰটো চৰকাৰে দিবই লাগিব। তেওঁলোকৰ কাৰণে ৰিহেবিলিটেশ্যনৰ স্থানটো ক'ত, তেওঁলোকক ইয়াৰ এই ঠাইৰ পৰা লৈ পেলাই কোন ঠাইত নিব, সেইটো অতি শীঘ্ৰে সেইটো সমাধান কৰিব লাগিব। আৰু তেওঁলোকে ইয়াত যিহেতু নিজৰ ঘৰ, নিজৰ খেতি বাতি, ইয়াত আম, কঁঠাল, জামুক সকলো, পাণ, তামোল সকলো ইয়াত তেওঁলোকে নিজৰ সম্পত্তি তৈয়াৰ কৰিছে। গতিকে এইবোৰ ক্ষতি হোৱাটো, ক্ষতিপূৰণটো, কম্পেনচেশ্যন বুলি যিটো কয়, সেইটো যাতে চৰকাৰে দিয়ে আৰু দিবই লাগিব বুলি আমি সকলোৱে ইয়াত দাবী কৰিছোঁ। Paipai niphai 22 arni kangsam porphai 7:30 apor malom Bokajan Police Station keparo National Highway 39 Balipathar Paklangso angden along Dimapur pen kevang AS01GC 4499 Night Super A bus Silapathar an kedambom apor ahut truck aphan kapatongdunde ajok bus along kachethapdun bang 16 atum apran kedam lapen areng ahu keso avelang pusi thanpon. Bus kachethapdun atum pen kaningjepon lapen truck abang ke katjui puta kethekdunlong atum pen thanpon. Lapen bus katevar abang hor kangri kangkrang lapen kapachat thektik si bus katevar ajoksi lapuson ahoni kephonanglo puta bus along kachethapdun atum pen ningjepon rinti. Tongsekot pen Bokajan raikom saikhi atum adim aklong an palidunsi do-an asai cheparidengpon. News Desk Report, Time News Diphu.